Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, mithla husnik ma ra'ayna qattu ya wajha sururi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin, anta isiru wa ghali, anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula badhe tanglet riyin dhateng bapak-bapak. Lek ibu-ibu mboten kula tangleti keronten nggih tasik rame berarti dereng ngantuk. Bapak-bapak sampun ngantuk napa dereng? Kula sampun. Nggih kek tilemawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa wonten taksih selilit-selilit sing dereng lepas keng waja? Khusus ibu-ibu sing neng teras masjid liyane meneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten niku lho Pak Bu panitia. Ketika sampun dicaosi daharan luar biasa semangate. Ternyata panganan niku penting nggih.
mboten enten panganan kita nggih saged mun celing. Pramila menika disyukuri napa ingkang wonten dipun dhahar. Panganan niku mboten hiasan, kedahe didhahar. Lah kula mirsani jenengan-jenengan ingkang mangken wonten ngajeng ketawise kathik dereng kalong. Sin apa geng si niku. Gendilalah ingkang wonten ngajeng kula badhe matur kemenyek nggih mboten luwes, mboten kersa ndahar niku. Lah sing ibu-ibu niku nggih dereng kalong. Mpun. Nggih dilung-lungne teng wingkinge ngoten lho mboten kersa. Wong jenenge mulu tan niku ngopeni cangkem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, para guru-guru, para pengasuh, sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, ingkang sanget kawula hormati, ingkang sanget kawula mulyakaken, dumateng takmir Masjid Baitul Mursyidin, dumateng kiai-kiai se-Desa Jajar, mugi panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, dipun paringi keberkahan, telaten marai, telaten didik, sehingga masyarakat Jajar saged munggah swarga kabeh. Allahumma amin. Dumateng Bapak Kepala Desa Mas Ime sing paling ganteng tapi wau wis ngenyek kula, ndak roh jeneng kula. Memang kula niku nggih dereng terkenal, nggih mboten napa-napa Mas. Beliau Bapak Kepala Desa Jajar ingkang dipun mulyakaken Allah, mugi-mugi beliau selalu amanah dan mampu mendermakan hidupnya untuk kepentingan umat, untuk kepentingan masyarakat, khususnya Desa Jajar, hasanah fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Boten kesupen dumateng Bapak TNI, Bapak saking polisi, alhamdulillah nggih ganteng-ganteng. Alhamdulillah sujune sing diselene Jajar kok ora sing sepuh-sepuh. Upama sepuh-sepuh no mesti mitung Mbah Lurahe kondang rabi. Dadi lek padha nome kan ra penak. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, dumateng adik-adik Jamiah Sholawat napa namine? Mas Bro. Baik. Lek ngundang ning swarga berasa angel, malaikat ya apa kenal bahasa Bro. Ruwe bahasa Arab.
grup solawat Mas Bro dari Desa Jajar, cacane kok wangel. Tapi bro niku maknane B barokah, R rezeki, one akeh. Apa melarat kok Oman Amin? Panjenengan mbak-mbak, mas-mas grup solawat, panjenengan nyuwun didongakne apa? Didongakne dadi sok penggantine Mbah Lurah apa piye sing lanang-lanang? Nggih. Ya siap. Siap. Sok ngenteni Mbah Lurah, siap ora? Lek potonganmu ora siap le. Wong kowe iki wong rabetan, Mbah Lurahmu sabar banget. Allah Subhanahu wa taala sampun paring berbagai kenikmatan, berbagai rahmat dumateng kita sedaya. Cuman nikmat pemberian Allah itu berbeda-beda. Ono kalane nikmat niku tutuk-tutuk lulang. Ono kalane nikmat niku nyeru-nyeran ra prei-prei. Sangoni ora nduk ngono ki munyer-munyer. Ono kalane nikmat iku penggawean, ono kalane nikmat niku kedudukan, derajat, ono kalane nikmat niku sehat, ono kalane nikmat niku sakit. Sakit niku nggih nikmat, nggih Bu. Apa wis lali? Ya wis lek lali. Sakne Mbah Lurah golek diterusne omong iki. Nikmat berbagai hal tanpa kita pesen, Allah wis paring. Patutlah bahkan wajib hukumnya kita sebagai manusia mensyukuri nikmat tersebut, apalagi nikmat yang berupa kita ini manusia yang dihidupkan, dilahirkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upama kula jenengan niku uripe ning zamane Mbah Nabi Nuh, kira-kira ya Nuh tenan. Alhamdulillah Allah memberikan ruh kita diletakkan, dimasukkan di dalam tubuh kita langsung sebagai umat Nabi Muhammad. Ini adalah prioritas besar dari Allah Subhanahu wa taala yang umat-umat sebelum Nabi Muhammad tidak memiliki. Sebagaimana sebesar dosa apapun umat Muhammad melakukan, tetapi pengampunan Allah lebih mudah karena Allah sampun ngasese proposal yang diajukan Kanjeng Nabi yang berupa pengampunan umat Muhammad. Luar biasa. Bersyukur yang tentang kita ini hidup di zaman umat Kanjeng Nabi Muhammad sangat wajib sekali. Ya tentunya adalah kita wajib menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangannya.
Dan juga ada event-event sebagaimana peringatan hari lahir Kanjeng Nabi, peringatan Maulid Nabi. Ini juga sebuah karya besar yang bisa mendongkrak kita untuk mencapai memperoleh syafaat beliau Nabi di hari kiamat. Allahumma amin. Kemudian syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah ibadah, berarti berpahala. Dan ketika kita mendapat pahala, Allah menjanjikan akan ditambah keberkahan, rahmat dari Allah Ta'ala. Digaji lek gelem nampa gaji, gajine ditambahi. Penak. Dadi kawulane Allah, menjadi hamba Allah, dikon ngelakoni sesuatu digaji, berdigaji sik diimbuin neh sesuatu yang juga menerima gaji atau pahala malih. Allah sampun dawuh, sapa gelem bersyukur bakal ditambahi nikmate. Lah termasuk bersyukur itu bangga kepada Allah, hanya mengidolakan Allah di dalam hati, dan hanya meyakini Allah lah yang memberi. Itu juga bernilai lagi, bernilai lagi. Termasuk syukur harus dibuktikan satu yang berhubungan dengan vertikal, hubungan hamba dengan Allah, meningkatkan tawakalnya, imannya, Islamnya, takwanya. Yang berhubungan dengan horizontal, sesama manusia, kebangsaan, kita harus semakin baik, kita harus bergaul dengan baik, bermasyarakat dengan baik dumateng sesama. Intinya kerukunan harus kita pacu terus menerus, ndak boleh waleh. Yang pasti alhamdulillah nggih, bahwasanya masyarakat Jajar Gandusari Trenggalek semuanya rukun-rukun nggih. Alhamdulillah, sedaya rukun nggih. Allahumma. Bapak ibu nggih rukun-rukun nggih. Ibu mboten nate marah-marah nggih. Mboten nate merengut-merengut nggih. Mboten nate criwis jueh-jueh nggih. Allahumma amin. Syukur kepada Allah itu akan diterima syukurnya sebagai ibadah yang besar jika antar sesama niku guyub rukun. Karenane Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menerima ibadahnya manusia ketika manusia itu tidak bisa hidup rukun dalam kebersamaan. Bahkan rukun itu harus dilaksanakan walau berbeda suku bangsane, berbeda marganya, berbeda kedudukannya, berbeda agamanya, wajib rukun. Bahkan untuk membuktikan bahwa perangkat pemerintahan, perangkat negara, kados dene Pak tentara, Pak polisi,
supaya ada nilai kerukunan dengan masyarakat. Setiap ada event-event keagamaan dan lain-lain ditugasne kon rawuh, nggih napa nggih? Iku tujuane ngejak rukun. Terus lek grup sholawat iki rukun apa ora? Rukun. Sing kok tabuh apa anu kowe? Bas. Lek kowe kok tabuh apa? Lah kok ndak podo? Sitok bas, sitok cel T. Mesine lek rukun iki ya kudu podo. Lah kok ora podo, kok ngaku-ngaku rukun? Rukun niku pandulu papan sesuai tugas dan bidang masing-masing, kemudian bersinergi untuk membangun bangsa, membangun negara kesatuan Republik Indonesia. Masyarakat Jajar kalian perangkatipun rukun apa mboten? Rukun apa mboten? Estu kula tanglet Mbah Lurah sing nunggak pajak kan ngoten apa enten Mbah Lurah? Mboten wonten. Alhamdulillah, berarti rukun tenan. Terus kula tanglet bapak-bapak ibu-ibu, lek pami enten apa sumbangan apa BLT dan lain-lain saged rata nggih. Lah. Ya alhamdulillah, rukun niku memang ada tahapannya nggih. Gelek ujuk-ujuk rata ngono mosok sing sugih barang bagai. Ya paling ora lek jerek-jereke sing penting sing cedhek-cedhek karo sing ngurusi ngono sing rada gampang oleh. Gek lek ora cedhek lek ngurus piye ngoten lho maksud kula. Kok dulure tok ora. Ndak penak muni ngono. Kayak mbuh kayak di live ketoke kayak HP elek pasang nang kono. Di gambarku ndale burek. Padahal aku kan ganteng. Kerukunan memang sesuatu yang menjadi dasar kita bisa menjadi besar. Tetapi alhamdulillah, di dalam negara besar Republik Indonesia ini kerukunannya semakin tambah, umurnya negeri ini semakin banyak ujiannya. Semakin banyak ujiannya, diuji kerukunan bangsa ini. Ujiannya apa? Banyak orang-orang kelompok-kelompok sing ahli memfitnah dan menyalah-nyalahkan. Uripe namung bertugas memberi fitnah, menyalah-nyalahkan, menyebarkan berita-berita bohong dan lain sebagainya. Pokok ndak podo karo grup sing niku lek sing beragama dikafirne, sing wong pemerintahan disalah-salahne. Sampai presiden mawon lho nggih, ijazah niku lho dipermasalahkan. Subhanallah. Niku memang yang demikian itu adalah kriteria dari jenis-jenis manusia yang memang menghendaki kehancuran. Dalam hal ini mereka mencari kepentingannya sendiri dengan berbagai jalan ditempuh, berbagai jalan dianggap halal. Oke. Alhamdulillah. Lah, ketika kita menerima ujian, fitnah, kabar bohong dan lain-lain, agar tidak bisa mempengaruhi kita,
kita tetap mantep Islam kita, mantep NKRI harga mati, Pancasila dasar negara, berbineka tunggal ika, iku panjenengan sedaya kudu cerdas. Cerdase piye? Selalu kumpulo karo wong alim, selalu kumpulo karo para ulama. Sebab apapun negeri ini, jasa para kiai, para ulama dan santri ternyata luar biasa dalam hal merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Niku jelas niku. Memang dulu zaman Orde Baru ditutup-tutupi. Ketika ganti orde demi orde, tutupe wis ora kuat, tutupe wis suwek kabeh, muncul dengan sendirinya, dan itu adalah fakta yang aktual. Sampai-sampai pemerintah dengan resmi yaitu mengadakan sebuah hal yang sangat bagus sekali, sehingga diberi Hari Santri Nasional. Lah, harus kita tangkap, HSN ini harus kita tangkap, kita semakin sayang kepada sesama manusia, kepada sesama bangsa yang ada di negara Indonesia ini. Bapak Ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita semakin mencintai Kanjeng Nabi, semakin belajar merindu kepada Kanjeng Nabi. Karena dengan demikian kita nanti akan menjadi orang yang selalu kuat, orang yang selalu kokoh, tidak gampang terombang-ambing akidah kita, selalu mantep melok para kiai, melok para ulama, Nahdlatul Ulama, ulama NU, kiai-kiai NU, ojo gampang rubah-rubah. Karena yang baru-baru itu kalau ditilik dari sejarahnya, mereka-mereka dulu itu memang sudah, kalau saya menyebut, orang yang mudah menghalalkan kejahatan, dilakukan, dijalankan kepada orang lain dengan alasan dia merasa paling benar dan lain sebagainya. Itu mboten perlu dibahas. Memang pun nyoto-nyoto dan semua sudah mengerti. Lah, untuk memulai kita itu semakin cinta kepada Nabi, Allah, karena di berbagai media sudah dimaklumi, berita-berita neng TV wis akeh banget, pejabat-pejabat tinggi korupsi, menyalahgunakan wewenang dan lain sebagainya. Karena dasar awal mereka magang, mereka nyaloni, ndak ada rasa kesinambungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal innallaha yuhibbul mutawakkilin, sesak temene Gusti Allah taala itu mencintai orang-orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah. Selamat pokoke wong niku ana tawakal. Tur yo ora samar wedi untuk melakukan yang terbaik ketika manusia itu ada tawakalnya kepada Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Apakah tawakal pasrah itu hanya sekedar pasrah, ya Allah saya serahkan sepenuhnya? Tidak. Di dalam tawakal untuk menjadi baik nilainya, maka manusia juga harus menambah nilai-nilai kebaikan dari apa yang menjadi perbuatannya, pekerjaannya,
kepada siapapun apik. Lisan saya, mata saya, tangan, dan semuanya. Intinya harus berakhlak yang baik. Berakhlakul karimah. Dan akhlakul karimah itu bisa berkesinambungan, istiqomah kita jalankan. Itu bila mana juga disertai dengan eling, ingat, zikir, nyebut asmone Gusti Allah. Nyebut asmane Gusti Allah itu memang sesuatu yang wajib. Nyebute piye, ngen-ngenmu iku lho isinen lafat Allah. Ati diisi lafat Allah. La ilaha illallah ya kena, alhamdulillah ya kena, la haula wala quwata illa billah nggih kenging, nggih maca Quran kenging, sallallahu alaihi Muhammad kenging. Yang artinya hati, organ tubuh keseluruhan, mulai dari jantung, hati, paru-paru, maras, ginjal, otak, darah, daging, tulang, sumsum. Ayo kita belajar untuk selalu diisi dengan kalimah Allah. Tujuannya ben opo? Hidup kita ini supaya ada nilai hebatnya, yaitu hidup berkualitas. Hidup ndak hanya dalam casingnya saja. Apik-apik sing njaba jero, bukannya apik sing mik njaba tok. Lah carane piye? Nggih carane nggih belajar. Belajar ning sapa? Ning ahline. Ahline sapa ae? Pirang-pirang. Kiai-kiai yang membidangi tertentu, ada kiai-kiai yang ahli fikih, ahli syariat, ahli tasawuf, ahli toreko, dan lain sebagainya. Karena negeri ini, kalau tidak ada orang-orang yang kuat dalam arti memang urip ruhnya, roe urip nyawane hidup, maka negeri ini gampang hancur. Negeri ini gampang hancur, gampang terpecah belah. Sekarang kita bisa membuka mata. Kekuatan keberanian, kekuatan niat, sehingga orang berani menjalankan hal yang besar, hal yang berisiko, itu biasanya dilakukan oleh orang-orang yang hatinya, jiwanya, raganya selalu ada tulisan Allah. Allah, nafas pun bernafas dengan Allah. Allah. Mumpung kita masih ada kesempatan, mumpung masih kita diberi hidup, sebelum ruh memisahkan diri dari jasad, marilah belajar terus-menerus mengucapkan lafaz la ilaha illallah, Allah, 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 utawi kalimah-kalimah thayyibah yang lain. Sebab ketika raga karo nyawa wis pisah, raga wis gletak diuleng-uleng Mbah Mudin, terus dibuntel, krana lek ra dibuntel ya ora pantes, terus kemudian dipendem, krana lek ra dipendem ya ngambon-ngamboni, itu sudah habislah kesempatan kita untuk mengumpulkan pundi-pundi yang menuju kualitas. Lah ketika mengumpulkan pundi-pundi, yaitu menghidupkan seluruh yang ada di dalam jiwa ini, menyebut asma Allah,
ismudzat namanya atau apalah sebutannya, itu ya gampang, ojo gampang-gampang diganggu. Apa nek sing iso ganggu? Pirang-pirang. Lah apa contone? Ya hal-hal baru sing dianggep penting itu justru mudah mengganggu daya ingat kita kepada Allah Ta'ala. Contone ya teknologi modern seperti HP. Cah solawatan niku lho, maca solawat niku oleh ganjaran. Tapi engko leren sedidik dolanan HP icul neh wisan. Krana sing dibukai yo bukeh-bukeh wi paling. Krana napa? Belum ada kecerdasan yang membentengi dirinya sendiri dari pengaruh HP dan lain-lain. Ndak mi HP tok, cuma HP niku lebih parah krana ning ndi wong nggawa HP. Contone Khalifah Saleh yang nggawa HP. Cara ringkese omong golek swarga niku zaman HP wis Android niki rada kangelan. Sakjane jika digunakan dengan yang baik dan benar, ngintik neng swarga gara-gara HP. Tapi di dalam HP kan semua dunia ada. Yang dari sana ada, yang begini ada, begitu ada, yang sampai piye ya nek. Nggih napa mboten, Pak Muklis? Nggih. Oh, nggih. Nggih Pak Ime. Nggih. Nduk. Aju-aju wis bojo borong. Gek pacaran karo tukang tutuk-tutuk mboten? Ya ora apa-apa cinlok niku. Cinlok niku ora apa-apa, sing penting kita cinnya cin sehat mawon nggih. Pokoke harga dirimu nduk diopeni sing apik, dijawil ngono suwa. Aja malah mepet-mepet njaluk dijawil. Sebab wong cah-cah lanang ki sok-sok nganyelne. Gombalane sing medeni. Pomus kadung sampean dioneni, Dik sampean ki nyatumbo lek rumangsaku lek ayune jane wajar-wajar lho, Dik. Tapi ki aku ki lek nyawang sampean ki subhanallah, detak jantungku, otakku semuanya hilang, dunia menjadi fana. Yang ada hanya di kau. Lha iki gombale mejo cah nom-nom saiki. Alang sepuh-sepuh sing pengalaman paling yo padha mawon riyen nggih nate nglakoni. Bahkan lek kangken nglakoni wis sepuhe kadang sik gombal neh. Memang kadang-kadang orang itu bahagia ketika digombali. Pun sakniki ngeten, Pak, garwa jenengan niku dari semenjak akad nikah dengan sekarang beda napa mboten, Pak? Wajahnya panggah koyok mbiyen napa mboten? Malih. Terus jujur lek jenengan lem, Bu, sampean ki panggah ayu banget ngono garwa jenengan marem napa mboten? Seneng. Bu, jenengan seneng Bu lek dilem ngoten. Guyu. Wong kula seneng to lek dilem niku. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kembali lagi ketika kita sudah mati, barulah penyesalan, dan penyesalan itu ndak bisa kita hindari. Arep balik neng dunya niku lho mboten saged. Padahal wong mati niku jelas yang ada hanya penyesalan. Orang baik, ahli ibadah, pahalanya banyak kaya apa jumlahe. Ning tetep menyesal, inginnya hidup lagi dan akan menambah ibadahnya. Napa malih sing ibadahe mik pas-pasan. Ibadah pas-pasan ki piye? Wayah salat ya salat, wayah kerja ya kerja. Tetapi
bengi ndak gelem bangun malam untuk sholat, siang ndak gelem duha, ndak mempeng maca Quran, ndak mempeng sholawat, ndak gelem wis pokoknya sing ngoten-ngoten kuwi ndak patek. Lah napa malih sing uripe niku selama 1 hari 1 malam atau 24 jam mik dolanan HP gek sok oleh apa lho Nduk? Oleh apa sok Mas? Di HP-mu. Kono kim-kiman ndak apa-apa lho. Ya lek kaya awakmu iki alhamdulillah. Senengamu kan mek kim-kiman kartun kae, sik apik, sik apik. Ketika Allah memberikan pertolongan, kembali lagi, Allah menyukai orang-orang yang tawakal. Pastilah orang itu akan ditolong. Innallaha yansurukumullah iyansurukumullah fala ghalibalakum. Jika Allah memberi pertolongan kepada kamu, maka tidak ada siapapun yang mampu menghentikan. Mesti kasile. Lah Allah memberi pertolongan itu ketika orang itu memang dekat dengan Allah. Dan juga perlu diketahui bahwa pertolongan Allah itu belum tentu kita sukai. Nggih napa nggih? Orang-orang yang berprofesi maling, nggih, ketika le nyolong niku gagal niku susah napa mboten? Susah napa nate pengalaman jenengan? Lah kok muni susah? Ngrungokne nggih pinter. Padahal gagal maling itu mesti ditulungi Gusti Allah, tapi susah. Wis berusaha dipupuk dengan waktu yang lama, ndemeni bojone wong. Pamane iki, naudzubillah nggih. Napa kok teko kono? Heeh, padha ACC-ne, heeh pokoke, heeh. Tenan, heeh. Semayan tak dilalah nang nggon semayan kuwi enek Pak polisi pas patroli, Pak tentara pas patroli, asli, terus akhirnya ngonekne anu kalimat lesan ngonekne buah-buahan sing kecut niku napa jenenge? Ah niku arep muni asem ane aja ya kok ora pantes. Itu ditulung Allah Subhanahu wa taala dan itu yang terbaik menurut Allah. Tetapi kitanya ini, manusianya ini loh ora seneng ketika ditulungi Gusti Allah. Lah disinilah letak perbedaan orang yang selalu menghadirkan Allah di dalam dirinya dengan orang yang tidak mendekatkan dirinya menghadirkan Allah kepada dirinya sendiri. Beda, memang beda. Wis to dadi profesine apa ae. Ketika ndak menghadirkan Allah di dalam dirinya, gampang suloyo. Gampang berani melanggar sesuatu yang halal. Sing halal ndak dicakne milih sing haram-haram pokoke kasil. Itu biasanya sing ati manusa niku ndak menghadirkan Allah. Jadi alhamdulillah keluarga besar Jajar muga-muga selalu hatinya Allah. Sing nom-nom khususnya niki krana benjing niku regenerasi lho ngger. Nduk. Ora mungkin iki sok bakale panggah urip ora mungkin. Mesti sok iki bedho mati. Gelek mati sing isi dunyane desa Jajar ya genti sampean-sampean kuwi sing ngomahmu Jajar. Gelek uripmu, waktumu hanya nganggur, ndak ada nilai atau nilainya sangat kecil sekali. Gara-gara upah HP ibadahnya berkurang, cerdasnya berkurang, alime berkurang,
amal kebaikannya berkurang, gek terus sok dadi apa kene iki negara Indonesia desa jajar. Lah ngeten iki salahe sapa? Jika ini dianggap sebuah kesalahan, salahnya siapa? Tentunya kita ada jawaban, salahe wong sing goblok. Kenapa kita terpedaya dengan hal-hal sing ndadekne kita menjadi orang-orang yang hampa, ndadekne kita menjadi orang yang ndak tahu itu baik, itu jelek. Mulane dibelajari sik nom-nom niku, monggo le selawat sing tenanan, selawat aja mung lek wayah latihan, selawat aja mung lek wayah tanggapan. Neng omah ya sering maca selawat. Lesanmu baca selawat, apalagi hati kamu sering maca selawat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Karena sholawat salam yang kita aturkan kepada Kanjeng Nabi itu juga bisa menjadikan magnet, daya tarik kita semakin cinta kepada Nabi. Pokoknya omong sa omong, ngobrol sa ngobrol neng dia igone, jika ada pertanyaan sopo nabimu, jelas kita menjawab Nabi Muhammad. Bahkan sok lek mati sampeyan sing ahli maca selawat, sing gelem selawatan, sing gelem memperingati Maulid Nabi, lek mati gampang jawab pitakon kubur. Sebab pitakon kubur itu diantaranya ada pertanyaan sopo nabimu, mesti dijawab Nabi Muhammad. Padahal Nabi niku kathah lho nggih sakniki. Lek wong bangsa tekone tahun-tahun politik, termasuk benjing kintene wonten tahun 2024, pasti sok niku kathah sanget nabi-nabi berterbangan kemana-mana. Nggih. Krone wong sakniki niku kathah sing nabine duit. Lah akhirnya nggih ngoten niku, kembali lagi tawakale kurang, zikire kurang, menghadirkannya Allah kurang, sing nyalone karo sing milih padha mawon. Sing nyalone yo nglumpukne dhuwit sakake-akeh ra peduli utang, sing milih ya golek saakeh-akehe, ndak peduli jago pira wae dihoohi. Lah ngono ki salahe sapa? Wong bodoh sing ndak iso menyaring betapa pentingnya jabatan 5 tahun ke depan, kuwi sing 5 tahunan. Lek sing ndak 5 tahunan piye? Ya barangkali kowe iso tak angkat dadi apa ngono? Arep muni dadi polisi apa dadi tentara ya kok ra penak. Sanu ndak, sanu salah ngoten lho. Arep dadi pegawai utawa dadi pegawai tukang pasar, gelem dilebokne, gelem nglebokne lek wani semene dan lain sebagainya. Mulane kedisiplinan niku sakniki angel. Contone jenengan pamane jujur mawon, Pak jenengan nggih. Nggih jenengan nggih pamane nggih. Pomon niku. Jenengan numpak sepeda motor ning dalan. Jenengan mboten helman, mboten beto SIM, mboten beto STNK, nggih. Nggih, mati pisan. Terus dicegat polisi. Jenengan pilih ditilang apa damai? Lah dalah. Padahal mungkin Pak polisi ini aku mesakne jenengan, aku mesakne tak hooane ae petong damai ini. Lah disinilah awal daripada tanda-tanda bahwa orang itu jauh
di dalam jiwanya menghadirkan Allah. Sehingga intinya apa yang disenangi itulah yang dikejar. Mulane sakniki ada irip-irip ben oleh setitik-setitik tujuan surga. Akhirnya enak himbauan-himbauan kalau ada kegiatan-kegiatan agama hadir, diundang, kegiatan masyarakat, sosial masyarakat bareng-bareng, enek banjir ya masak-masak, dum-dumne, enek wong sing keli klambine ya diklumpukne, klambi-klambi awal-awal dum-dumne, krana arep nukokne anyar ora kuat. Ya alhamdulillah muga-muga niki didongakne mawon pasca banjir sing ngeten-ngeten niki bencana teng pundi-pundi pemerintahan setempat muga-muga ndang nganggar gen penak masyarakatnya sing terkena dampak musibah mesakne sangat. Ngeten niki upama kula dadi kepala desa mawon nggih mboten sah bupati. Pamane gunung sing mriku eneng sing longsor, langsung dhuwit 200 juta butuhe nyo. Ngono carane. Upama aku dadi lurah ngoten. Ya duwite sapa-sapa. Oh ya karek-ngerek nelpon dhuwur wong enek teruse kok munggah karek njalukne mawon. Ning njalukne iso cair lek dikire kurang ya njaluk 20%. Enek proposal munggah nggih bangun masjid ngono ae lho nggih. Pomo cair 200 juta. Ngono ki iso lho janji sok sing 20% aku lho ya, tapi kudu kok tanda tangani 200 juta. Niku penjahat napa copet ngoten niku? Lah terus sakniki kula tanglet. Bapak kepala desa karo wakil kepala desa, terserah wakil ini ku nopo mawon jenenge, kuwi pangkate dhuwur sinten? Kepala desa, nggih napa nggih? Bupati karo wakil bupati pangkate dhuwur bupati, berarti majikane bose ya bupati. Gubernur karo wakil gubernur dhuwur pundi? Gubernur, berarti bose ya gubernur. Presiden karo wakil presiden pangkatnya dhuwur pundi ya yo? Presiden, berarti bose ya presiden. Kiai karo santri pangkatnya dhuwur pundi? Kiai. Mulane bose ya kiai. Santri dadi anak buah. Sing teng mriki niki kiyaine sinten? Mboten, sing teng majelis niki sing kiyaine sinten? Berarti kabeh anak buahe. Berarti karo bos ya kudu manut lho nggih. Ayo lepi narak ngalih neng mester, medun aja neng kursi. Saiki niki kula tanglet. Rakyat niku duwe wakil napa mboten? Wakile apa jenenge? DPR. Berarti bose sing sugih, sing penak, sing mulya rakyat DPR panggah re pas niku. Karek donyane kualik napa mboten ngoten mawon. Wong sakniki niku apik, wakil malah iso ngatur bose niku lho lek ndak DPR napa enten. Nggih kenyataane nggih ngoten niku. Wong penak malian asale melarat krana wis dadi pangkate duwe pangkat, pola hidupe malih pengen sugih,
kesehariannya pengen mangan enak-enak, biasanya lek mangan cukup neng warung kopi sing sanding lapangan kayak padang-padang bakmi enak sing dodol sitok. Desa sebelah mriki. Lah gara-gara keinginan, kemauan itu semakin tambah-tambah karena nafsu yang tanpa ada zikrullahnya, maka untuk mencukupi kemauan-kemauan yang semakin besar dan lain sebagainya, semakin pengen gagah, semakin pengen nukeh, akhirnya wani nyolong, wani korupsi dan lain sebagainya. Mboten sah dawa-dawa lek sing ngoten niku cukup korupsi ngoten. Nggih niku lho nggih. Unuk-unuk mara masjid Baitul Mursidin lek ngersakne niki enten bantuan pun napa-napane kula sing damelne, cuma benjing lek cair sing sementen persen nggih kula sak kanca-kanca minangka nggih wirawiri kok enak. Gek ngono ki aman-aman selamat ae. Nyolong kayu nang perhutani lho kecekel remuk. Nyopet nang pasar duit 5.000 krana sedina anak bojone rong madang kecekel pak kae, cekel. Gawa nang kantor takon. Ning nyolong sing jutaan-jutaan kok aman-aman ae. Penak men dia dadi pejabat iki. Kembali lagi, in yansurukumullah fala ghalibalakum wa yakhdhulkum faman dzalladzi yansurukum, dan ketika Allah menolong siapapun tidak ada yang mampu untuk menghalangi, dan ketika Allah menghancurkan sapa sing iso nulung, ndak enek. Jaya, tapi kejayaannya tidak bersyariat, kejayaannya kejayaan yang kotor, suatu saat ujung-ujungnya nggih dicekel hukum yang berbicara, entah hukum alam atau hukum alamiah, wallahu a'lam. Faman dzalladzi yansurukum min ba'di wa yakhdhulkum, faman dzalladzi yansurukum min ba'di. Ketika Allah menghancurkan, ketika Allah menurunkan musibah, bencana, apakah itu bencana lahir, bencana alam, bencana fisik, atau bencana jiwa? Lek wis bencana medun ngoten niku lho, sapa sing iso ngalang-alangi. Sakjane usaha untuk menanggulangi bencana niku wis enek mawon. Contohnya enek kebakaran niku pasti akan menghadirkan pemadam kebakaran, damkar. Tapi biasanya kan tekone ya kan wis meh bar, apa meneh jarake kantor damkar karo sing kebakaran adoh. Dadi mek karek mateni wo. Artinya ketika Allah itu menghendaki penghancuran suatu negara, suatu bangsa atau manusia, ndek enek sing iso ngalang-alangi. Karena apa? Karena kepandaian manusia tidak bisa menjamin untuk keselamatan dirinya sendiri. Nggih napa nggih? Upama kepandaian manusia, keahlian manusia itu bisa menjamin dirinya sendiri, ora enek dokter sing lara. Berarti ora enek dokter sing gampang mati krana keahliane obat mengobati. Nggih napa nggih? Lek memang keahlian manusia, kecerdasan manusia, kemampuan skill manusia itu menjamin, berarti ora enek pedagang sing melarat. Padahal kenyataannya pedagang bangkrut ya pirang. Nggih napa nggih? Wong tani kaya ngopo pembelajaran sejak bertahun-tahun, wis ahli dalam bidangnya,
Ning dilalah niku lho nggih wayah panen niku hasile ya ndak sepira. Wis sembuh sing mangan ki wereng apa sing mangan ki sing musuhe wereng. Dan ngoten niku dan lain sebagainya niku kathah sangat. Maka kita harus kembali menjadikan skill kita itu skill atau jiwa kita ini benar-benar jiwa yang punya karakter yang istimewa adalah karakter manusia yang selalu menyambungkan dirinya, ruhnya kepada Allah Ta'ala agar ruh yang tidak mati itu akan selamat sampai di akhirat. Karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan ruh niku sebenarnya wis kat biyen mbuh. Kapan waktu ini? Zaman azali niku mboten enten sing ngerti manusa. Wis enek. Lah terus ruh itu didukne dinggokne neng raga dimulai dari janin yang ada di dalam perute ibu. Lah terus sesuai dengan kehendaknya Allah sekian bulan, sekian hari si bayi keluar. Lah iki lho sing darani wong niku nggih niki gabungane roh karo raga. Lah roh niku ndak mati, cuma metu saka raga. Lah disinilah kesempatan ruh kita, apa yang kita mau, ruh kita mau, senenge sok menampa siksa apa nampa nikmat, yang diharapkan nanti dapat surga atau dapat neraka ya nalika sik urip ngeten niki. Berarti yang menentukan kita itu nanti selamat nang akhirat ya awake dhewe karena Allah wis memberikan kesempatan penuh milih ya uripmu ki arep urip kok nggih apa. Dengan bukti Allah memberi akal, Allah memberi hati, Allah memberi kecukupan berbagai organ yang ada di tubuh kita. Kok gunane nggih apa? Mulane alhamdulillah monggolah kita selama masih hidup ini kita kumpulkan sesuai profesi masing-masing. Swarga itu uduk nek kiai, uduk nek santri tok. Swarga iku ya uduk nek Pak polisi, ya uduk nek Pak tentara, ya uduk nek Pak tani, ya uduk nek sapa-sapa. Swarga iku nek Gusti Allah dingehne neng sapa sing gelem goleki. Bahkan seperti kepala desa niku sebenarnya dalan neng swarga paling lempeng dhewe. Ngluwihi jalan tol Cipali lempenge Pak Ime kula critani. Dalan neng swarga jenengan ki penak banget karena jariah yang Anda miliki, yang Anda mampui sebenarnya kathah sangat. Anda bisa mendermakan hidupmu, mengabdikan hidupmu, tinggi bangun desa, tinggi memudahkan orang-orang. Hidup ini adalah jariah yang besar. Dan daniratan kat biyen kula bolak-balik mriki kok urung diaspal. Napa memang masyarakat mriki menolak aspal? Dereng rata. Oh alhamdulillah lek pun dimulai lumayan. Pokoknya semua itu nang Gusti Allah diberi kesempatan podo akeh. Podo akeh swarga niku dalane podo lempenge podo akeh. Semakin orang itu punya wilayah kekuasaan semakin ombo, dalan swargane ya semakin ombo. Tapi perlu diingat, dalan swarga semakin luas, jebakan Batman dalan neraka juga semakin banyak. Nggih napa nggih? Contone ngeten.
Wong sing duweni kekuasaan jabatan, dalan ning swarga penak, yaiku apa? Menjalankan hukum dengan semestinya, undang-undang dengan semestinya, pembagian keadilan dengan semestinya, dan lain sebagainya. Ning dibalik itu, ya oke jebakan-jebakan sing dadekne ndak teko swarga. Apa? Peluang tit-entitan nggih kathah. Peluang monopoli nggih kathah, peluang pungli, peluang ngapusi dan lain sebagainya ya saya akeh. Lek wong cilik ya ndak patek duwe kesempatan ngoten lho. Ning mboten enten tiang cilik, tiang gede dan lain sebagainya di hadapan Allah. Yang membedakan Allah sing darani orang besar ngindallah yaiku wong-wong sing ahli zikir dan takwa dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh dipun paringi saya tambah umure, saya kuat imane, saya kuat takwane, saya nyoto islami, saya sempurna ihsane. Allahumma amin. Gue selawat untuk selawat aku request lagu iki sing suarane paling apik sapa? 4 iki. Kok syuting-syutingan? Yo njaluk lagu aduh Man Ana. Ayo musiknya. Ayo ndut. Ya kok pas sing bass dicekeli bass. Ayo tak gini leren aku asline ngelak ngerti apa kowe. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Man ana man ana kaifa Go sarang-sarang zikir. Vokale melu musik mboten. Backing vokal melak. Enggak. La ilaha illallah. Go sarang-sarang. La ilaha illallah. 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 Hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kae HP niki yo melok dienceng nirine niki nyapa wis panggah kaya mange gini yo. Oh, artisnya aku ya. Iya. Ketika kita menghargai, menghormati Kanjeng Nabi, tidak akan berhasil hormat kita kepada Nabi akan terpenggal di tengah jalan ketika kita tidak menghormati, menghargai para ulama, para kiai. Itu pasti. Keranten sapa neh lho sing nampa warisane Nabi kejaba para ulama, para kiai. Sehingga mbak-mbak, mas-mas mendendangkan lagu Man Ana itu adalah rasa betapa besar jasa beliau para kiai, para ulama, para guru-guru, ustadz, ustadzah
jasa yang diberikan kepada kita-kita, bahkan andaikan kita tidak menerima hal yang besar daripada ulama, daripada kiai, kita tidak menjadi apa-apa. Yo kadang-kadang tidak ngerti arti nih, Mas, oleh nyanyi penak, musiknya ya penak. Hormat Nabi berarti harus lewat hormat kiai, krono mentoke kiai niku ugi dateng Kanjeng Nabi. Ketika kiai memberikan pelajaran, memberikan pengajaran, mencontohi dan lain sebagainya, takzim kita harus semakin kuat, hormat kita harus semakin kuat. Kita jangan terpancing merendahkan guru ngaji gara-gara ada salah satu oknum dari guru ngaji yang melakukan kenakalan. Kalau salah satu oknum nglakoni nakal, jangan digebyah-uyah sing liyane katut-katut. Nggih napa nggih? Salah satu dari oknum perangkat desa enek sing nakal, ojo kabeh perangkat desa kok salah nih, kok klerok nih, sama. Salah satu dari oknum polisi upamane enek sing nakal, ojo kok gebyah-uyah polisi kok salah nih, TNI kok salah nih, pemerintah kok salah nih. Berarti ketika kita hidup di negara ini, negara yang berpegang kepada nilai-nilai hukum dan itu sudah pas memang harus ada undang-undang dan lain sebagainya. Enek oknum sing kleru, pejabat sing kleru, kita jangan sampai menyalahkan, merendahkan dan bahkan mencaci maki kepada pemerintahan yang sah. Alasannya opo? Alasannya kita itu hidup bersama-sama, urip bareng-bareng nang Indonesia. Mosok kita sebagai rakyat, sebagai warga negara ngelok-ngelokne karo sing nata negara, karo pemimpin, karo pemerintahan, kleru. Bahkan sehingga sekarang ora salah barang disalah-salah nih. Tadi sudah kawula singgung bahwa ujian kita untuk selalu sabar yang ada tawakalnya itu memang berat. Mulane ngati-ngati lek krungu gampang-gampang roh berita-berita lewat video neng HP, neng TikTok, apa neng Facebook, apa IG dan lain sebagainya, ojo gampang ditelan. Kuwi sing hoak akeh banget. Tur andaikan itu nyata, kita jangan mencaci maki kepada instansi-instansi yang ada di negeri ini, karena semuanya itu terkait dan selalu bersinergi untuk utuhnya bangsa ini dari kehancuran. Kula niku mboten seneng ketika ana oknum suatu organisasi atau suatu instansi nglakoni kleru. Mosok instansine sing diklerok-klerok nih. Oknum wong-wong pemerintahan enek sing salah, mosok pemerintahane disalahne. Bahkan malih gawe odo-odo ngene iki harus kembali ke negara yang berbentuk Islam, negara khilafah. Lek upama negara khilafah mesti presidennya khalifah. Oh, aku dewe lho jeneng kuwi ora enak lho bapak-bapak sing duwe jeneng kuwi. Palo-palo ibu-ibu. Lah untuk itulah kita hormat Nabi, memperingati Maulid Nabi. Pastikan kita ini semakin dekat, semakin sayang, semakin bersama dengan para kiai, tokoh agama di sekitar kita. Lek perlu setiap lingkungan seminggu sekali kiai ini ngejek nih apa sing diji yang dibutuhkan, ilmu nopo, monggo diadakan.
pumpung perangkat desane, pemerintahan desane, ketuane entengan ngrawuhi undangan. Pokoknya undangan apa mawon mesti lek Pak Imin niku rawuh. Kejaba lek pas cegeh namung ngoten tok. Ketika kita menghormati ulama, menghargai kiai, pastilah kita juga menjalankan, mengamalkan dawe ulama, dawe kiai. Dawe kiai niku mesti ngejak apik, ndak enek sing ngejak elek. Lah sebab itulah monggo kita selalu bersama-sama, kompak, rukun, bareng-bareng bangun masyarakat secara utuh, bangun bangsa, bangun negara, yo bangun mental supaya kita menjadi negara yang kuat, kita menjadi rakyat yang istimewa, rakyat yang berkualitas. Carane sik cilik-cilik putra putri panjenengan tetap di madrasah syukur di pondok ning pondok pesantren, tapi lek mondok ning pondok pesantren ojo salah mondok ning pondok pesantren sing ora NU. Lek lemu mondok ning sekolahan pendidikan sing dudu NU, saya khawatir ketika dia anak-anak panjenengan tamat belajare akeh ngelmune kok kono, panjenengan mati mik dadi batang tok. Ndak didongakne. Ora disodakoi sing jenenge slametan, ndak didongakne jenenge tahlilan, yasinan dan lain sebagainya. Dadi batang pendem selesai, sejarah habis. Napa demen? Jujur mawon, kula panjenengan niku benjing sewaktu-waktu seda pengen didongakne keluarga tangga teparu napa mboten? Nah, lek pengen putra putri panjenengan sekolahno neng nggon sekolahan sing jelas ke NU-nya. Niki kula niki napa niku mboten ngompor-ngompori niki. Mboten trima ngompor-ngompori. Bahkan ngungkuli ngebong gendeng niki. Lek kompor mik ngoten nika, ngebong gendeng. Sebabnya kembali kepada sejarah, totone Indonesia dan lain sebagainya, itu intinya ya daripada ulama, dari para kiai dan santri-santrinya. Kiai ngejak santri, ngejak masyarakat penak. Mergo opo ajaran utama untuk mensuplai kekuatan, kemampuan sehingga mampu mewujudkan kemauan, berani membela agama dan membela negara. Itu ajakan kiai. Intinya apa? Menyambungkan diri kita kepada Allah, menghadirkan ismullah, zikrullah di dalam diri kita. Iku ajakan yang ngoten niku. Sehingga napa uripe tenang, nyaman, penak, ndak grusah grusuh. Lah sebab itulah cinta Nabi harus cinta kiai, cinta guru ngaji dan lain sebagainya. Mulane jariahkan Bapak Kepala Desa dan teman-teman perangkatnya, galakkan lingkungan pundi sing musolane dereng dimaksimalkan kegunaan kemanfaatannya untuk pendidikan, support Pak. Jadi soalnya sampai wis mati neng ora maksar perahu desa Jajar sok kok sopir nuju neng swarga Pak Imin. Tenang, percaya ora? Lek ora percaya jajal lo mati dhisik. Lah aku percaya. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun muliakan Allah, intinya hidup ini adalah sesuatu yang harus dihidupi dengan penghidupan yang hidup agar menjadi hidup. Hidup adalah
hati kita hidup terus mengingat, menyebut, menghadirkan Allah zat yang hidup, tidak akan hilang hidupnya. Sedaya kekerangan nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadungane ora ini. Neng MC donekne sadungane ora? Tenan. Lek ora aku engko pungli jenenge ngono maksudnya. Nggo ndonga bareng nyuwun datang Allah. Muga-muga kita oleh Allah dipersatukan dalam kebaikan, dipersatukan dalam akidah, dipersatukan selamat dunia akhiratnya, dipersatukan menjadi orang-orang yang baik, yang solih-solihah. Dan kula berharap nyuwun datang Allah, ya Allah, moga-moga penduduk masyarakat Jajar semakin banyak orang yang alim dan ngamal ning ilmune. Saya juga berdoa penduduk masyarakat Jajar banyak yang menghafal Al-Quran dan memahaminya dan mengamalkannya. Doa bidoa semoga semua diselamatkan Allah Ta'ala. Go maca Fatihah barengi kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad.